Goeie. Realisearje jim dat nije wike it earste ljipaai al fûn wurde kin? No ja, dat is miskien wol hiel betiid, mar de natoer kin him meastal better by de omstannichheden oanpasse as de mins. Op it stuit dat jim dit sjogge en hearre, bin ik foar it earst yn myn libben op wintersport yn Eastenryk. Dat doarde ik froeger noait fanwegen in eventuele Alvestêdetocht, hè. 40 jier lyn wie der noch ien om dizze tiid. Mar dat hoecht net mear, dus. Boppedat doch ik gjin sport. Ik kom net op skys of doch dy útwrydske keunstjes dy't we op de Olympyske Winterspelen seagen en noch sjogge net. Ik tink dat myn wintersport him ôfspilet op it terras en dan graach yn de sinne. Sinne. Wat ha we dy mist. In winterke mei moaie sinnewaar, dat siet der helemaal net yn. Griemerich, grizich waar. Sa no en dan in bakje snie en in soad reinwetter. En de grutste argewaasje fan Fryslân, oerdei plus en nachts krekt ûnder nul en yn Grins koene je ferdoarje ride. Dat koene we inkel op in izellaachje. En ik ha no pas begrepen dat in kwakkelwinter betsjut dat der in kwak auto's yn de sleat leit. Ik wit absolút net hokker waar it dizze dagen yn Fryslân is, mar dat kin it byld fan dizze winter net mear oars meitsje. Der bliuwe twa dingen fan oer. We ha in hiel soad sinnepanielen op it dak oanlizze litten, mar der absolút gjin profyt fan ha kinnen. De polityk wol no ek noch dat we gjin stroom wer werom leverje kinne. Dus moatte we wer ynvestearje yn bygelyks hiele grutte akku's, sadat we sels opwekte stroom opsparje kinne. En ik tink dat de oerheid aansens útfynt dat as we de stroom fan de grutte bulte ha wolle, dat soks net mear kin omdat se oan it bedriuwen jaan wolle. En ik hie it oer dat ljipaai yn Skriezelân, Fryslân. Mar dy namme waard wer gau feroare yn Guozzelân. It siet hjir fan 'e winter sa fol guozzen dat de earste snee fan de boeren al opfretten wie foardat it groeie koe. Dat binne dus twa saken wêryn belied komme moat. Mar ja, in nije regearing hat fansels earst wol wat oars te dwaan. Dan binne dit dus kwakkelsaken.